No, mi ta kere cu awe nos a wordo invita pa ta kinana na Centro di Bario Dakota, caminda cu Honeybees ta celebrando e Luna di Adulto Mayor. E luna di october, esaki ta un di e prome cosnan cu nos a haci ora nos a forma e gabinete Wever-Croes 2, nos a decreta luna di october como Luna di Adulto Mayor y durante full e luna aki nos a bin ta celebra conhuntamente cu e adulto mayornan pa asina kinan engrandece e luna tambe y duna nan e respet. Mas ku tur kos, e bienestar ku nos kier mira pa nos adultonan mayor. Nos a kaba di finalisá un foro nashonal pa adulto mayor di kual diferente departamentonan di gobièrnu pero tambe instansianan den sektor privá bin huntu pa asina ki nan delineá kiko ta bai ta e maneho ku nos ta bai hiba a largo plaso na bienestar di nos adultonan mayor. Di parti di e Ministerio di Asuntonan di Adulto Mayor mi mes a presentá tambe e Delta Plan. Pa loke ta trata kiko ta e maneho pa e proksimo 10 añanan pa adulto mayor i ta awe na Sentro di Bario Dakota, Dakota esaki sigur ta un di e kosnan ku nos kier mira, ta mira nos adultonan mayor sosialmente aktivo den nan propio bario i hasi aktividatnan asina kinanan pa trese alegria serka nan i vanuit Gobierno di Aruba nos lo sigui aloca fondonan i energia pa hasi esakinan posibel den tur bario tambe i Honey Bees i loke ta haciendo den Centro di Bario Dakota ta un ehempel pa otro barionan cu tambe por hasi pa asina kinan trese servicio, trese alegria mas cerca di e barionan, mas cerca di nos adultonan mayor. Nos ta sumamente gradicido na henter e grupo di nos grandinan. Como gobierno a pone luna di october como luna di adulto mayor, como bestuur nobo nos a bini hunto y bisa con nos por honra esnan cu a traha asina duro den pasado cu awe nos tin un organisacion manera Dakota. Awe nos a honra Honey Bees cu ta un organisacion di nos grandinan di nos bario di Dakota cu practicamente tur djamars y djabièrnè mainta nan ta kiden den e club y awe nos haci algo pa honra nan, pa duna nan danki pa tur nan esfuerso y tur nan amor y dedicacion cu nan a duna no solamente na nos, pero na nos bario y na nan yunan, na nan nieto, na nan bisanietonan. Y nos ta sumamente gradicido cu nos por haya e oportunidad aki. Nos ta gradici tambe Minister Ursula Arends como Minister cu ta encarga cu e cartera aki pa nan aporte, pero muy especial tambe tambe na Sede Aruba pa nan contribucion. Mi kier a gradici inmensamente na Lionel Dirks, na Vic y na tur cu a haci e mente aki posibel. Y djaweps nos lo tin un mainta mas y nos lo cera e luna cu e grupo di Flor di Aloe cu tambe lo tin un mainta bunita hunto cu nos djaweps mainta pa asina nos cera e luna di adulto mayor decreta pa gobierno como e luna di october.